Já si myslím, že děláme jakoby pro lidi ze schizofrenii maximum a pro lékaře, kteří je léčí, jakoby pomáháme jim ve všech směrech a jsme rádi, že tyto lidé mohou žít lepší život a lékaři mohou být spokojeni svým pacientem. Ta práce je zajímavá tím, že člověk pomáhá ostatním lidem. Tak samozřejmě vidíme konkrétní případy nemocných lidí, které můžeme pomoci, a to nás naplňuje. Máme nejlepší kolegy na světě. Proste prináša ľuďom nové možnosti v liečbe a pomáha tým ľuďom, takže má to zmysel, táto práca. No, my špeciálne na Slovensku sme veľmi taký dlhý, zabehnutý tým, dokonca nám už hovoria, že sme ako takí brontosauri, lebo naše konkurenčné firmy tie už vystriedali veľa ľudí, ale naozaj sme veľmi dobre zabehnutá partia a s veľmi dobrými výsledkami, takže robí sa mi s nimi dobre. Sme naozaj dobrý tým a to nás vlastne drží pokope. Ja som tu krátko, ale za to o to intenzívnejšie a myslím, že je to super tým.